Syahdan, hakikat syukur itu artinya pengertian syukur itu berhimpun di dalam syukur itu tiga perkara. Pertama, syukur itu menunya, bahannya satu, ilmu dan pemahaman. Yakni engkau ketahui, engkau harus paham, engkau harus merasa bahwasanya segala nikmat itu daripada Allah, tiada daripada lainnya. Ini yang harus kita kaji, ini yang harus kita pahami. Nah, memahaminya melewat ilmu tauhid sifat 20. Maka orang yang belajar sifat 20 akan diberi pemahaman bahwa hanya Allah yang mendatangkan rezeki dan nikmat. Lain daripada Allah tidak bisa mendatangkan rezeki dan tidak bisa mendatangkan nikmat. Jadi harus paham itu dulu. Jadi semua dari makhluk-makhluk Allah, baik manusia, baik malaikat, baik jin, seberataan kita kepinggirakan dulu. Kita kada libatakan dulu. Mereka-mereka itu kada kawa mendatangakan rezeki. Dan rezeki serta nikmat itu hanya datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila Allah bakahandak, datang tu rezeki. Apabila Allah kada bakahandak, kada datang rezeki. Nah, apabila rezeki itu datang kehidupan kita, berarti itu kehendaknya Allah. Mintu dulu. Itu tuh sifat 20. Ditinggal dulu yang lain. Belajar sambil melatih. Apa aja nang kita terima, ini dari Allah. Apa aja nang kita dapat, ini dari Allah. Nang memahami itu adalah hati. Hati. Hati nang memahami. Nah, bila hati selalu maamalakan akan itu tadi, bila dapat rezeki ini dari Allah, dapat duit dari Allah, dapat baju, tapih, kupiah dari Allah, mintu dulu. Sehingga dia tidak punya rasa di dalam hatinya selain apapun yang dia terima, apapun yang dia miliki, semua dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mintu dulu tak? Ya kah? Banyak fakta. Apa aja, biar nang nahap sudah. Janji urang maanduh-anduh sudah misalnya. Mun Tuhan mahandaki, jadi. Tapi mun Tuhan kada mahandaki, kada jadi. Tagantung sekarang kahandak Allah. Ya nang bahari, contoh tu rancak lo disambat. Tantaran basampuk buku. Harat banar kalo tantaran unjun tu sudah mun sawat basampuk buku. Nelonnya tahan 5 kilo. Padahal munjun papuyu ja. Kadada jua ah kalau sawat 5 kilo. Kawatnya barian guru. Umpannya harat. Pokoknya balum lagi dilabuh ka banyu papuyu tu nang manarajang. Saking haratnya tuh. Ya kah? Ya kah? Maunjunnya pulang di padang papuyu. Pastilah dapat imbah malihat tantaran, kawalah bapasti, kada kawa. Imbah malihat banyunya tadi, Papuyu kecunglan, pastilah dapat, kada kawa jua memastiakan. Hah? Kada kawa. Karena kepastian tu bukan di tantaran sini andaknya. Kepastian tu bukan di cungulnya papuyu nang racap di banyu itu andaknya, kada. Kada, kada di situ. Hah? Mbah, pasti itu di mana? Nah, mahadangi Tuhan ja lagi. Mahadangi Tuhan. Tantarannya nih, oh, masya Allah. Hanyar membawa tataran tiga ikung dah papuyu masuk bakul. Oh, ayo ikam saking haratnya tuh tantarannya. Melacung papuyu menyasah tantaran. Saking harat banar tantaran tuh. Munjun di sebelah sini, nah, papuyu nang di sini melacung. Mahaga tantaran tuh. Besampuk buku. Ngalih kalo cariannya. Amun lintuhut, besampuk lintuhut. Tuh tiap malam ada. Ulah anak, ya kalo. Ini besampuk buku. Nah, jadi tantaran besampuk buku kadada apa-apanya. Arti kadada apanya, kadada di situ kepastian. Sungainya tuh betuyuk papuyu, kadada jua kepastian dapat di situ. Ya, kada. Mbah, datangnya dapat tuh di mana? Mahadangi Allah aja lagi. Apabila Allah mahandaki, dapat tuh unjunan. Apabila Allah kada mahandaki, kada dapat unjunan. Nah, melatihlah kita hati ini agar menunggu seikung itu, jangan dicampur-campur lawan nang lain dulu. Nang dihadangi, nang ditunggu-tunggu satu, yaitu Allah. Itu aja dulu. Ini bila Allah mahandaki jadi nih, bila Allah kada mahandaki ini kada jadi nih. Itu aja. Cuma tantaran sudah koler aja. Sampuk buku, nelonnya tahan 5 kilo, triplek aja taangkat. Wah, gagah unjunan. Kada gegampangan triplek, dibawanya lang banyu gancang. Oh, liar tuh pang. Wah, patin sudah nih jar. Sakali maangkat harat triplek. Jara kada jar tulisannya di triplek situ. Nah, liar lah. Iya kah? Nah. Cuma kadang-kadang kebetulan-kebetulan itu nang menipu kita. Nah, tatipu hati. Hati ini bubungul pintar jua. Satatangahnya pintar, satatangahnya bungul. Lalu kawa dibunguli oleh kebetulan. Bila besampuk buku tantaran pendapatan. Nah, bila kada besampuk buku, kada pengenaan. Nah, kebetulannya nih, ini kebetulannya. Nah, ini nih. Maunjun di padang nang kada batungap, jarang dapat. Maunjun di padang batungap, dapat. Ini kebetulannya. Lalu hati nang bubungul pintar nang ini, bubungul pintar, bubungul, banyak bungulnya berarti pada pintarnya tuh lah. Tadahulu bungul pada pintar. Tegoda, tejebak. Napa nang tejebak? Maumpatakan. Mun kada tantaran sampuk buku ni kada dapat. Nah, mun kada anu maunjunnya tu banyak tungap papuyunya kada dapat, lalu malibatakan. Padahal kita orang awam pertama-tama untuk membersihi hati, maisinya lawan tauhid, pertama-tama jangan umpat lawan pandiran-pandiran kaya itu dulu. Pokoknya handak membersihi hati ini, Allah aja lagi nang dihadangi. Allah nang dihadangi. Allah nang dihadangi. Nah, gunanya dan fungsinya, gunanya. Nah, jaka kita tuh garing, garing. Doktornya sudah spesialis lulusan Aras. Nah, kada gegampangan lagi kalo di Aras itu inya sekolah kesehatan nih. Nah, obatnya paten, lain patin lain. Kalau patin tuh iwak. Hah? Ya kah? Ya kah? Layanannya sudah luar biasa. Apakah dengan dokter spesialis tadi pasti sembuh? Kada kawa, kada di situ andaknya pasti. Apakah di obat nang paten tadi lalu pasti sembuh? Kada jua. Apakah di layanan tadi pasti sembuh? Kada jua. Nah, kita kada memandang ke situ. Kenapa kada memandang ke situ? Karena di situ kadada kepastian. Jadi kada terpandang itu tadi. Arti kada terpandang, kada menunggu kesehatan itu di situ-situ tadi. Mbah nang ditunggu di mana? Di Allah Ta'ala. Menunggu Allah Ta'ala bakahandak. Apabila sidin menyembuhakan, jadi. Apabila sidin kada menyembuhakan, kada jadi. Nah, gunanya ni apa? Gunanya nang keyakinan ni nih. Wayah doktor kadada, wayah obat kadada, wayah nang melayani kadada, hati urang nang betauhid kada pernah kehilangan pegangan. Karena toh ada doktor, kadada doktor, tetap Allah nang dihadangi. Ada obat, kadada obat, tetap Allah nang diakrabi, nang dihadangi. Ada layanan, kadada layanan, tatap Allah nang dihadangi. Ini gunanya. Nah, belajar dulu. Lalu baobat. Doktor ni bisa jua mahantui. Anu, Pak ai, habis usaha dah ulun. Mengutangi jua kadang-kadang. Kalau hitung-hitung 3 hari lagi sako ne. Bisa innalillah pian ne. Wah. Tapi urang betauhid kada terpengaruh dengan suara itu. Kenapa? Karena nang dihadangi ni Allah. Ini manfaatnya, ini gunanya. Gunanya toh ini, manfaatnya toh ini. Artinya tauhid dikaji pertama supaya mahadangi Allah, supaya menunggu Allah, supaya membuat tarus lawan Allah. Bila handak bejalan, bismillah. Bila sudah dapat, alhamdulillah. Dibuat tarus Allah Ta'ala, kada kawa ditinggal-tinggal. Karena sidin nang dihadangi, lawan sidin segalanya pertolongan. Jadi meninggal sidin, bila meninggal tu lawan sidin, kada kawa dah bab syukur ni dikaji. Sidinnya ditinggal. Jadi harus dibuat, buat tarus Allah Ta'ala. Bila handak bejalan, bismillah, buat Allah. Unda ni nah lah mahadang Tuhan, bila Tuhan menjalanakan jadi, bila kada, kada. Tang, ai alhamdulillah. Mau aja sidin, mau aja sidin, mau aja sidin, mau aja sidin. Ai, itu tah jikirnya jaka kita tah. Nang alhamdulillah, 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 mau aja sidin, mau aja sidin. Mintu tah jaka bahasa kita Banjar tah. Nah, itu perlu latihan. Nah, itu gunanya tauhid. Apa? Maingatakan, memahami semua dari Allah. Artinya, jangan ditinggal Allah Ta'ala. Hadangi Allah Ta'ala. Tunggui Allah Ta'ala. Buatakan Allah Ta'ala. Itu gunanya tauhid. Tauhid tadi gunanya. Kedua, tauhid tadi gunanya kada putus asa. Kenapa? Karena nang diharap selalu ada. Nah, cirinya orang yang bahasa Banjarnya lah simpak tauhid. Apa arti simpak tu ya? Jaka parang tu titil. Napa tu simpak tu? Nah, simpak tadi pang lah. Lain sempak. Nah, itu cawat. Yalah, artinya kada bujur sempurna simpak. Bila lahir putus asa, berarti tauhid kita tu balum sempurna. Tedundum wayah. Nah, wayah apa? Misalnya garing, doktor tadi baucap, mun dilihat pian ni bisa seminggu lagi. Anu, kami kada kawa lagi nah, angkat tangan sudah. Apa jar nang kurang tauhidnya nih? Mati jua, mati jua. Jadi jar nang kawan, dasar mati berataan. Mati jua. Sakit tuh hati tadi. Putus. Kenapa jadi ada putus pagat harapan? Karena inya berarti mengharap selain Allah. Ketahuan. Mun bujur maharap Allah, datang di mana putus? Allahnya ada aja. Allahnya kada hilang. Allahnya hadir aja. Maulah putus. Berarti bila putus tuh berarti tapegangi, taingkuti nang bisa hilang. Mungkin tapingkuti dokter, mungkin tapingkuti obat, obatnya habis sudah, mati jua, mati jua. Jadi jar nang kawan, amin. Putus asa. Putus asa. Sama orang bapingkut ka bungas tah, bungas. Bila sudah bapingkut ka bungas, melibatakan bungas dalam urusan bedatang. Nah, ini nih. Mentang-mentang kada bungas, apa suaranya nang melibatakan bungas nih? Tah, ada harapan kaya unda ni diterima urang bedatang. Muha nang spengboard ni nih. Segi empat. Inya maitihi muha. Jadi suaranya model patah semangat, putus asa. Harapan kaya unda ni diterima urang. Nah, muha nang kada bungas ni nih. Muha nang kada kaya urang ni nih, harapan. Nah, menurut pemahaman inya bahwa diterima bedatang itu bila bungas, itu pahaman nang sasat. Menurut inya, pahaman inya, bila sugih itu nang diterima. Pahaman ini pahaman sasat. Nah, pahaman ni dulu dibujurakan. Membujurakan pahaman, membujurakan iman, membujurakan akidah, hukumnya wajib. Pokoknya bedatang. Mahadangi siapa? Mahadangi Allah. Bila Allah mangabulakan jadi, bila kada, kada ai. Unda ni ja miskin. Cucubaan. Bayang hajat lo, Tuhan, pian ampunnya hati. Hati itu pian segala-galanya. Pian yang mengatur hati, pian yang mengatur jasad. Ya Allah, ulun handak bedatang. Tolong bukakan, tolong terimaakan. Ulun bepender lawan pian aja. Kenapa? Karena ulun yakin pian segala-galanya. Wah, bedatang ai nang uma lawan abah kasian. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa habar? Ya, kami ni handak manajak puhun pisang. Di mana? Di belakang rumah. Oh, tanah kami habis dah, curang. Bangunan ni pas bangunan terakhir tu pagat dah. Kada, maksud nang puhun pisang ni, anu, anak kami tu nah ada laki-laki pina kapingin lawan anak ikam. Nah, kayapa nang menurut ikam tuh? Oh, itu kahan nang kuitan bebiniannya ni mau dibebungulan jua tuh. Kada mangarti bahasa manajak pisang ni, kada mangarti. Mbak urang bahari kaitu kalo bahasa anunya, supan kalo mau bepander bedatang tuh. Oh iya kah, kena ai jar abah lakian lawan biniannya nih. Anu jar nang abahnya, anu, kena ai kutakuni anakku. Ya bagus ai takuni dulu, anu, munnya handak, alhamdulillah, mun kada, apa, kada apa-apa tah aja. Malam ini jua kah parlunya jawaban? Lebih cepat lebih bagus. Oh, jar. Mancap nang umanya. Jadi jar nang abahnya, takuni pang anak ikam tu nang kayapa. Umanya bakenjot ke kamar. Nak, tu ada urang nak ai bedatang. Siapa, Mak? Oh, Utuh Longor ngarannya. Mbah tu pang, Mak. Nah, aku ni betakun, urang tu Utuh Longor, tahu ja kalo ikam sudah, nah, inya bedatang, kayapa menurut ikam? Aku ni menghargai lawan ikam. Siapa, Mak, nah handak bepikir menolak? Maksud ikam? Bepikir menolak siapa? Artinya ikam setuju kah? Cepat ulun, cepat ulun. Cepat ulun, cepat. Oh, jadi ikam setuju kah? Inggih. Ayo ai, aku keluar satumat dulu. Kenjot pulang kasian. Ujar anu Aluh Keciput. Inya pina hakun aja. Alhamdulillah. Jaman wahini jaman nang kada handak lambat. Bahari urang bah badatang bulikan nang anak ni menunggu tu di rumah. Apa, Mak, apa, Bah, habar diterima kada? Wahini kada salang bulik lagi, langsung nang abah ma-SMS lawan anak lalakian di rumah. Diterima urang nak ai. Wah, langsung nang anak begulung di tangah rumah. Bahari kan datang dulu nang abah nang uma mahabarakan nih. Abah ni bener-bener menangis, masih sedih jua. Ma, kada terima urang kah, Ma, Bah? Kada, aku menangis, menangis kehimungan. Muha anakku ni nah kada potongan, yaitu diterima urang nitu nang ku menangis. Itu tapi sudah sampai bulik. Ma, berdoa lawan Allah, habis ai minta lawan Tuhan. Nah, sekarang kesempurnaan tauhid satu tadi, nang memberi Allah, nang dihadangi Allah, buat Allah. Dua, kada boleh putus asa. Tiga, ini menyempurnakannya, belajar mengerti, berhusnudzon bila kada kabul. Selesai tauhid. Guyang terus nih Allah Ta'ala, nah, pohon tuh guyang, guguran buah. Nah, ini kada sing guguran, warik iya. Warik nang gugur, meragap maigut dah pulang. Husnudzon. Tuhan, napa gitu. Ulun handak bedatang nih, ya Allah, tolong terimakan. Sampai ke situ, hanyar di muka pagar. Bulikan urang. Baapa pian? Aku handak bailang. Kami hanyar bailang. Baapaan pian bailang tadi? Badatang. Astagfirullah. Hanyar di muhara pagar, bulikan urang, nang bulikan ni hanyar badatang. Sorang ni hanyar di muhara pagar. Jadi jar nang handak badatang nah. Bah pang diterima urang lah. Iih, diterima urang ai. Han, lalu di muhara pagang ni, anu bingung. Istiharah kada batakbir ai. Bulik kah? Maju kah? Bulik asa supan jua di muhara pagar sudah. Maka nang maampun rumah maantarakan lawan nang bulik tadi, mangawai dah. Eh, Cil, baapa pian ke sini? Naik dulu. Handak bulik langsung, tia supan kada bulik. Iya, naik ke rumah. Napa tadi habar? Pada habar basilaturahmi banar ai. Apalagi tadahulu urang badatang. Yo, maka hitungan detik aja. Talambat sedikitnya urang bulik sorang di muhara pagar kan. Jaka manalepon dulu tuh. Nang ngaran jodoh kada kawa. Jadi boleh tadahulu urang nak ai. Eh sudah ai mai kada papa, urang batauhid. Mengerti husnudzan. Mungkin ma ai ini ada hikmatnya. Mungkin sampai menangis. Paling kada belajar husnudzan. Paling kada belajar. Nah, ini modal kakanakan nang anum-anum ini belajar tauhid. Nang dihadangi Allah, diumpatakan Allah. Batu pang kada boleh putus asa. Guyang tarus puhun tu, jangan buah warik gin kipai. Warik asik guring diguyang. Nang katiga, husnudzan. Kita boleh mausul sama Allah. Kita boleh bakahandak lawan Allah. Cuma bila Allah memberi lain, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Kita kada tahu pang. Maka justru kada tahu, jangan babisa-bisa mun dia menahu-nahu. Harus dengan husnudzan. Nah, sekarang hidup punya tauhid. Isi tauhid mahadangi Tuhan. Isi tauhid kada putus asa. Isi tauhid kada pernah menganggap nang dibari ini kada bagus. Paling kada belajar husnudzan. Ha? Isinya tauhid nih. Jadi datang rezeki, alhamdulillah. Kada datang jua rezeki, bahusnudzan inya. Besangka baik inya. Nah, ini sudah insya Allah orang itu dapat ketenangan dan kedamaian. Nah, ini gunanya tauhid. Ini parlu jua pang kena diulang sifat 20 nih ya Allah, supaya generasi-generasi muda nih generasi berjiwa imani. Oh, apalagi ngaran Muhammad Imani pulang. Urangnya pemutus asaan deh. Mati jua. Mati jua. Jadi jangan kawan. Amin. Nyata ai unda ni ditolak urang. Miskin pang. Kada batital pang. Kada baduit pang. Dasar bujur aja nang kawan. Nyawa apa mamai-mamai mun dasar bujur. Han. Jadi kada kaya itu urang batauhid, kada. Kada, kada kaya itu. Nah, hanyar. Itu bab pertama. Hanyar kelas 1, naik ke kelas 2. Dan jika engkau lihat datang nikmat itu daripada yang lain daripada Allah Ta'ala, maka yaitu semata-mata sebab jua. Apabila kita melihat Pak Haji Utuh datang bakenjot membawa duit se-M. Assalamualaikum, assalamualaikum. Enggak ada paseh jua sambatan assalamualaikum. Jadi kita waalaikumsalam. Napa Pak Haji Utuh? Unda berniat bila kabul hajat unda, unda memberi nyawa duit se-M. Kada kawa bapandir lagi. Takajut. Sekali dibuka dasar se-M. Sudah ai. Nah, maka Pak Haji Utuh nang maantarakan. Nang bakenjot Pak Haji Utuh. Apabila engkau melihat datang nikmat itu daripada yang lain daripada Allah, ya Pak Haji Utuh, maka tetap kita memandang dengan ilmu tauhid bahwa semua dari Allah. Arti dari Allah, ini kehendak Allah. Cuma Pak Haji Utuh ni apa? Nah, asal kelas 1 kita kada melibatakan Pak Haji Utuh. Kelas 2 benaik pelajaran sedikit, kita libatakan Pak Haji Utuh. Pak Haji Utuh ini kita padahakan sabab. Pak Haji Utuh ni kita umpatakan, tapi kita ngarani Pak Haji Utuh ni sabab. Kelas satu, kisah Pak Haji Utuh balum tabuka. Kelas satu, kisah Allah haja dulu. Allah haja tuntung-tuntung supaya mantap lo melahirkan Allah nang dihadangi, Allah nang ditunggui, Allah nang diumpatakan tarus, kada putus asa, berhusnudzan. Kelas dua naik. Apa pelajaran tambahan di kelas dua? Bekisah tentang Pak Haji Utuh nang asalnya jangan diumpatakan dulu. Sekarang Pak Haji Utuh ini diumpatakan. Apa ngarannya? Jadi jer nang guru, buat Pak Haji Utuh. Pak Haji Utuh ini disebut membari jua. Oh, maka Allah nang membari. Kenapa Pak Haji Utuh disambat membari jua? Samalah bedua lah nang membari. Ada. Ngarannya Pak Haji Utuh ini sabab. Ngarannya Pak Haji Utuh ini dalil. Ngarannya Pak Haji Utuh ini mazhar. Ngarannya. Ngarannya sudah kita sering membicarakan. Satu, Allah Ta'ala Tuhanku. Satu. Hanya Allah Ta'ala yang mendatangkan rezeki. Dua. Allah Ta'ala mendatangkan rezeki tidak tergantung apa-apa dan tidak tergantung siapa-siapa. Tiga. Allah Ta'ala mukhalafatuhu ta'ala lil hawadith. Satu, Allah Ta'ala Tuhan kita. Dua, hanya Allah Ta'ala yang mendatangkan rezeki. Tiga, sidin mendatangkan rezeki kada begantung apa-apa, kada begantung siapa-siapa. Empat, mukhalafatuhu ta'ala lil, di atas kada, di bawah kada, di kanan kada, di kiri kada, muka kada, belakang kada, dalam kada, luar kada, tapi ada. Di mana? Di atas kada, di bawah kada, kanan kada, kiri kada, muka kada, belakang kada, dalam kada, luar kada. Sidin mukhalafatuhu ta'ala lil hawadith. Allah yang maha kuasa, kemudian meolah makhluknya. Hikmat dari sidin beolah makhluk, makhluk ini yang menjadi mengesahakan tentang Allah. Makhluk ini mengesahakan, menceritrakan. Maka makhluk ini semuanya mengesahkan tentang Allah. Dikatakanlah makhluk ini sebab, dikatakanlah makhluk ini dalil, dikatakanlah makhluk ini mazhar. Ketika Pak Haji itu Utuh tadi bekenjot membawa duit 1 M antar ke wadah kita, kita buat. Apa arti kita buat kisahnya Pak Haji Utuh ini? Artinya kita padahakan Pak Haji Utuh ini menyiarakan kisah Allah Ta'ala. Menyiarakan, mengesahakan. Maka nampaklah Allah Ta'ala itu kisahnya, nampaklah Allah Ta'ala itu ceritranya, bahwa ceritra Allah nang membari, kisah Allah itulah nang membari. Di mana nampaknya? Di Pak Haji Utuh. Maka bekenjotnya Pak Haji Utuh membawa duit 1 M, meantarakan ke wadah kita, nampaklah bagi hati kita, Pak Haji Utuh ini mengesahakan Allah. Pak Haji Utuh ini kisah Allah, kisah, bukan Allah lah. Hati-hati lah, oh, nang mendangarakan nih, jangan telinga keburit. Kisah Allah, bukan Allah. Allah tadi sudah, Allah Ta'ala Tuhanku. Allah Ta'ala jua yang memberi bekas. Allah Ta'ala itu memberi bekas kada begantung apa-apa, kada begantung siapa-siapa. Sidin itu mukhalafatuhu ta'ala lil hawadith. Nah, terus Pak Haji Utuh ni apanya Allah? Ini kisah Allah. Bukan Allah, kisah, ceritra. Maka Guru Bangil beucap, makhluk, misalnya Pak Haji Utuh ini seperti TV. Nah, TV ini ada pelem. Pelem dan siarannya itu menunjuk bukan kisah TV, tapi kisah artis. Maka di dalam TV tadi tentang artis misalnya. Maka di dalam awak Pak Haji Utuh, dari ujung rambut sampai ke ujung batis, melulu channelnya menunjuk beritanya kisah tentang Allah. Lain dari kisah Allah, ndak ada. Jadi Pak Haji Utuh bekenjut, Masya Allah aja kita. Insya Allah. Melihat kita kisah Allah itu nang membari. Jakanya Allah nang bekenjot, turun di langit Tuhan begamat kalau kipai. Betangga Tuhan turun. Assalamualaikum. Mustahil. Kenapa jadi Allah beturun ke bumi mustahil? Karena sidin mukhalafatuhu ta'ala lil kisah paju tuh. Kisah nang nyaman sedikit. Ikam kasih lahu. Ikam yakin Allah Tuhanku. Dua, hanya Allah yang menghilangkan kasih lahu. Tiga, Allah menghilangkan kasih lahu kada bergantung apa-apa, kada tergantung siapa-siapa. Dan Allah tadi mukhalafatuhu ta'ala lil hawadith. Nah, lalu mentang-mentang keyakinan kita seperti ini, lalu utak kita nang bungul ni berpikir, kemana nyawa nya nang bini? Ke rumah Allah Ta'ala. Baapa? Beurut. Di mana rumah Allah Ta'ala? Ya unda ni batatakun ai. Bungulnya jar nang bini. Kalau hati kita mangarasi tentang akidah, unda harus datang ke Allah Ta'ala. Unda carii rumah Allah Ta'ala di mana. Kenapa? Karena kita mangaras. Hanya Allah yang menyembuhkan kasih lahu. Allah lah yang segala-galanya menyembuhkan kasih lahu. Unda harus mencari Allah. Silahkan. Please. Nah, kita sebagai manusia lalu diulahkan Tuhan kisah. Allah baulah kisah. Kisah itu diulahnya makhluk. Makhluk itu menjadi mazhar, menjadi dalil, menjadi sabab. Iya sabab, iya dalil, iya mazhar. Jadilah paman tukang urut. Lalu kita datang ke mana? Ke tukang urut. Kenapa harus datang ke tukang urut? Yang jelas ke Allah Ta'ala kada kawa. Itu yang jelas. Kemana datangi Allah Ta'ala, kemana? Jagau kaya apa aja kada kawa datangi Allah Ta'ala. Allah Ta'ala wahini jadi halabiu. Maka mukhalafatuhu ta'ala lil hawadith. Allah Ta'ala wahini di Banjar, maka mukhalafatuhu ta'ala lil hawadith. Datang ke tukang urut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapak, pasti ai Pak Haji beurut. Dapat Bapak datang ke sini nambal ban, kada mungkin. Iya kah jar sidin. Naik jar sidin. Lalu maurut si paman tadi. Ampih kasih lahu. Logika. Logika. Paman ini, paman nih. Logika. Tapi tauhid tetap bicara. Satu, Allah Ta'ala Tuhanku. Hanya Allah yang menyembuhkan kasih lahu. Hanya. Terus Allah menyembuhkan tanpa babantuan, tanpa ketergantungan. Namun sidin mukhalafatuhu ta'ala lil. Terus jadi ikam yakin Allah Ta'ala nang menyembuhkan apa? Nih kisahnya, nih ceritanya di hadapan mataku. Ini kisah, ini pelem, ini cerita menunjuk panahnya kepada Allah. Maka aku melihat tukang urut sama melihat Allah. Bedapat lawan tukang urut sama bedapat Allah. Bertemu dengan tukang urut sama bertemu Allah. Ini kelas dua. Sudah mulai memahami sabab. Sudah mulai memahami mazhar. Sudah memahami dalil. Oh, berarti logika. Nah, ya nang ikam kawin bini yang pun ulahakan kupi yang lah nang dikiau maulah Allah Ta'ala ulahakan kupi, awas kada peleng nih ya Tuhan. Hah? Kalau Allah Ta'ala nang kita pintai bujur-bujur polos kaya itu prosedurnya, tawakan urang kita. Ikam tacabur di kolam, Allah Ta'ala turun, lakasi Allah Ta'ala turun, lamas, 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 lamas. Ada nang menolongnya lewat paman beca. Nih urangnya, nih urangnya. Paman pun berarti sidin bapun tu siapa nolongi? Allah. Bagarak sidin, siapa nolongi? Allah. Kita tahu betul Allah yang nolongi. Maangkat sidin dari bawah ke atas, siapa nolongi? Allah. Maka nampaklah Allah di paman beca. Bukan paman beca Allah, bukan Allah paman beca, tapi kalihatan Allah di paman beca. Bukan artis ke dalam TV, bukan TV itu artis, tapi kalihatan artis di dalam TV. Mun sawat kada paham jua ikam, sudah ai makan gogodoh gin dulu. Dimapa lagi sudah? Jelas kah? Nah, oleh karena itu, orang-orang nang di kelas dua ini lalu mulai paham, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hah? Ya kan? Nah, lalu boleh kita menyambat, boleh. Biniku maulahakan kopi, boleh lah, boleh. Asal paham kelas dua. Nah, boleh. Nah, anakku nukarakan rokok, boleh. Sampai ngomong, anakku wahini nang maongkosi aku, aku tuha sudah. Inya pang nang maongkosi aku, boleh lah ngomong kaitu? Boleh. Asal paham kelas dua, ini sabab, ini mazhar, ini dalil. Boleh, boleh. Anakku ini nang maongkosi aku, aku sudah tuha, kada kawa baapa-apa lagi. Inya pang nang maongkosi aku. Menyebut anakku nang maongkosi, ngerti. Ini sabab, ini dalil, ini mazhar. Kenapa boleh? Karena Allah yang membolehkan. Titik. Itu aja. Kadang-kadang Al-Quran bicara Allah yang memati'i seseorang. Kadang-kadang Allah bicara Ajrail yang mencabut nyawa. Jar Tuhan, Ajrail nang mencabut nyawa. Ujar Tuhan di lain ayat lah, Allah Ta'ala yang memati'i. Artinya antara Allah Ta'ala memati'i dengan Ajrail memati'i, lengkaplah kisah. Allah Ta'ala memati'i, Ajrail memati'i. Allah Ta'ala nang menulungi maulahakan kupi, bini nang maulah kupi, lengkaplah kisah alam semesta. Mun Allah Ta'ala baulah kupi kan, Tuhan, Pak, gitu. Ulahakan kupi, ulah sorangan bungul ai, gitu kan. Oleh karena itu, Pak Haji, urutakan ulun pian nang dibari Tuhan kelebihan. Jadi tukang urut ini mazhar Allah, ujar urang bahari, ujar urang bahari, majuhur Allah, kisah Allah. Urang bahari saking asiknya melihat majuhur, nang kaya melihat Allah. Ngon urang bahari. Iya. Jadi hargailah mazhar. Hargailah hikmat. Wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Kalau ada ahlinya meurut, datangi ke sana kalau ke Silahu. Karena mendatangi ke sana sama mendatangi Allah. Kalau misalnya ada ahlinya bidan nang melahirkan, bila handak melahirkan, datangi ke sana. Karena ini sama mendatangi Allah. Allah beolah mazhar. Kadang-kadang mazhar tukang urut, kadang-kadang mazhar bidan, kadang-kadang mazhar anu tukang anu cabut angin. Semua kisah Allah, semua. Cuma bepecah-pecah. Nang cabut angin, nah keahliannya cabut angin ja. Cak, kebanyakan mencabut pas kada beangin lagi manusia nang dicabut. Ya nang gelombongan kempes. Nah, ada nang ahli Tuhan, semenyaan kisah Tuhan. Ayo, siapa yang belajar tauhid kada paham? Bilanya padas cucubik cucu acan nih diulah padas, siapa nang maulah padas? Ya Allah. Cuma kisah ja ni kan diulahakan Tuhan nang ahlinya. Nah, Tuhan beolah majuhur. Oh, apabila sidin nang memirik nyaman acan, bila sidin kada memirik kada nyaman. Nah, ini majuhur ngarannya. Nah, supir tuh ada nang nyaman menyupir, ada nang ngalih. Itu semenyaan majuhur. Allah maulah lakon, Allah baulah kisah. Maka terkumpulnya semua kisah, semua tentang Allah Ta'ala selengkap-lengkapnya di dalam Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Maka Nabi Muhammad ini manusia pilihan. Maka manusia yang paling mulia, paling hebat, paling baik, dialah Sayyiduna Muhammad. Kenapa? Karena di awak sidin itu segala-galanya ada tentang kisah Allah. Kalau misalnya tukang urut tadi, urut aja, sebuting itu aja, suruh aja nambal ban bisa, kada bisanya. Malah lagi mau disuruh menambal ban, lubang nang ada, nang kada tetambal, lubang nang kada ada ditukupi, diulah sidin bahasa, membangati. Rasulullah itu segala-galanya. Mau baulah rumah bisa, kesehatan bisa. Apa aja nang terjadi dan digawi di alam semesta ini, semua itu kebisaan Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Nah, ini manusia pilihan, Al-Mustafa, Al-Mukhtar. Inilah kekuasaan Allah. Allah melihatakan kuasanya. Nang kaya huruf SMS jua. Nah, kan tulis apa habar, Tuhan handak mengesahakan sidin tu kuasa, dikirim kalo, ting, sampai ke Mekah jam itu jua, jam detik nang menulis tah, ting. Nah, kisah huruf sampai ke Mekah ini tajalli kudrat ngarannya. Tuhan menampaiakan sidin kuasa. Nah, kalau Tuhan bertajalli kepada manusia, kuasa Tuhan, Tuhan handak mengisahkan sidin kuasa, seseorang mulai Banjar dalam hitungan detik ke Mekah. Seseorang mulai Banjar dalam hitungan detik ke Hulu Sungai. Seseorang mulai Banjar dalam hitungan detik ke mana hendak. Kenapa? Karena semua kisah Allah. Siapa yakin Allah, kisahnya nampak dan nyata. Mudahan paham. Dan paham. Ya Allah. Terus apa yang harus kita lakukan? Dari karena itu, la yu'minu ahadukum hatta yakunallahu wa rasuluh ahab. Hadis Nabi berkata, tidak sempurna keimanan seseorang. Iman ini bicara iman. Tidak sempurna iman seseorang kecuali dia cinta, senang, suka, mencintai Allah dan Rasul lebih dari segala. Ini iman babnya. Kenapa? Karena Nabi telah mengungkap sebuah cerita. Allah itu nang memberi, Rasulullah nang tukang bagi. Itu nang diungkap sidin. Jadi semua yang ada di alam semesta ini berkat pembagian Rasulullah dan barian Allah. Semua. Abu Bakar Al-Adani bilang bahwa para aulia salihin mereka melihat min yadi Sayyidina Muhammad. Semua nikmat yang datang itu dari tangannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, oleh karena itu, kelas dua, kitab pertama, kelas pertama meninggal sebab. Jangan diumpatakan dulu. Dalil tinggal, sebab tinggal, madhar tinggal. Nahap-nahap dulu. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Setelah itu naik ke kelas dua, tertulis di kitab. Dan jika engkau lihat datang nikmat itu daripada yang lain daripada Allah, maka yaitu semata-mata sebab jua dizahirkan oleh Allah padanya. Allah menjohirkan. Yang johir siapa? Allah. Yang nampak siapa? Allah. Pak Haji Anang membawa duit se-M, ujar kita Allah nang nampak. Tukang urut mengurut kita, sembuh kesilahu kita, Allah nang nampak. Namun Allah telah beolah akan aturan yang wajib kita taati dan jangan banyak tanya. Langsung sami'na wa ata'na. Apa perintah Allah? Terima kasihi tukang urut. Tuhan pat betakun, kada usah betakun. Laksanakan perintah. Kenapa jadi paman nang ini diterima kasihi, maka pian nang menyembuhakan? Nyawa kada tahu, nyawa kada paham. Justru kada paham tu ulun, Tuhan ai, betakun lawan pian. Padahakan sekilas saja. Nah, sekilas saja jar Tuhan, dah madahakan lah. Dah madahakan aja Tuhan. Nyawa betakun, kenapa lawan paman urut ni beterima kasih? Maka unda, jar Tuhan, beucap, bila kada beterima kasih lawan paman urut, unda kada menerima terima kasih nyawa. Bila nyawa kada beterima kasih lawan paman urut, unda kada manarima terima kasih nyawa. Nah, unda padahakan lah, jar Tuhan. Kenapa? Karena itu adalah kisah unda. Dalam kitab bertulis, karena itu unda. Cuma tafsirnya, karena itu kisah unda. Nyawa beterima kasih ke situ, sama terima kasih lawan unda. Nyawa menghargai itu, sama menghargai unda. Karena itu unda. Mah, dimapa lagi aku malam ini sudah beungkai nah. Sampai katiak kubilak. Munnya kada paham, jangan dipaham. Arti unda itu kisah unda. Itu kisah unda. Nampak mana unda, jar Tuhan? Kelihati nyawa. Urang sugih, nampak kada unda, jar Tuhan? Urang alim, nampak kada unda, jar Tuhan? Nah, berarti unda tu nampak, unda tu jelas, nyawa nang kada paham, jar Tuhan. Oh. Oh. Ilah. Nah, itu jadi nyawa terima kasih. Nyawa terima kasih ke situ. Oh, paman, makasih paman. Itu sudah kontak lawan unda, jar Tuhan. Ikam ada lagi hadis nang sedikit perlu tafsir. Maridtu wa lam ta'udni. Kata Nabi, aku pernah garing, nyawa kada maelangi unda. Ayo, Tuhan garing, ayo pikirakan ikam. Qil, kaifa maridta ya Rabb wa anta rabbul alamin. Tuhan, pian garing. Kayapa kisahnya maka pian Rabbul Alamin, pian tu Tuhan alam semesta. Qal, Tuhan menjawab, marida waliyun min awliyai falam ta'udhu. Wali unda, mazhar unda, kisah unda, nang unda ulah kisah di situ tentang diri unda, unda pemurah, unda baikan, unda orangnya memberi rejeki, nampak kisah unda di situ, itu walinya unda, nyawa inya garing kada maelangi, maka nyawa sama unda garing, nyawa kada maelangi. Maridha waliyun min auliya'i falam ta'udhu. Wali unda garing. Kesah unda bamurah ada di awaknya. Kesah unda baikan ada di awaknya. Itu ngarannya majhar unda. Itu ngarannya sabab unda. Itu ngarannya dalil unda. Sampai Tuhan mangarani itu khalifah unda. Inya garing, nyawa kada maelangi. Law udtahu lawajadtani indahu. Nyawa jaka baelang lawan wali Allah nang garing, wali unda nang garing tu, jar Tuhan, nyawa sama badapat unda. Lawajadtani indahu. Masya Allah. Paham kah? Jelas kah? Mudahan. Ya Allah, pahamakan kami ya Allah, pahamakan kami ya Allah. Undangan pertama, Haul Syarifah Mastura, KS Tubun, Gang Damai, esok jam 9 pagi di tempat kediaman beliau di KS Tubun, Gang Damai. Kedua, undangan di Handil Malang, acara haul jua Guru Ahmad Marzuki. Acara sama jam 9 jua. Nang ketiga, pengumuman minggu kaina malam kita perai. Nah, malam minggu perai. Kenapa? Ya haul. Haul. Jadi perai sekali. Jadi terserah ikam, bebas aja, handak tulak handak kada tu urusan ikam, cuma supaya jangan bingung mun pengajian kena di sini. Handak ke sini ada jua, handak ke situ ada jua, lalu bingung. Ya nang bagana di Pal 17 tu tuh. Bepacaran di situ. Nah, minta ampun lah, minta ridha dunia akhirat. Sekali aja kita perai, selanjutnya insya Allah tetap jalan sekali aja. Minta ampun, minta ridha dunia akhirat. Mudah-mudahan Allah ampuni dosa dan kesalahan kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ampuni dosa dan kesalahan kita. Mudahan kita berataan mati husnul khatimah. Ala tilkan.